Tuni ka umnau hi District Hospital hi a, ka pa ka umpi hin, chia hin, kum kum masa in um khom na ko, lai. 2024 to 25. 24, 25 a keiho kana um khom u Chanbem, ka jinu anao. Ama hin, tuchung na lhaina ji ipi ham asei lou gam ka he. Marathon. Marathon a lhaina. District Police in abol. District Police in abol. Chi marathon race abolna uva chu, ama hi ijat channa ta. Third lahna, cha chu medal, third place a medal ka toh khah na masa pen, medal hi ka tong kha bih hin na. Ka kipapi a, jan ha ahi jeh a na, ka pa ka umpi jeh uva chu, neh thei ka neh nauva, aman jong apeh nga na ko kha in tin le. Medal hi akile le din na. Ka kipapi na jal a kan vetsah ahin. Ka kipah e cha chu, naote ni thei neh thei ma ka neh u hi. Chan, na masanga, lei, mi ni chu hat le ran. Chan na kikah. Kei ni chu na. Meter ijat le ba, 50 to 100 meter ho, ijat hi dam kei lou na. Ka kimu to to jing hon, ei ba ka dal pha thei lou. First nu vang chu mang jal. First nu chu ka kihoupi in te na, chapa kihoupi in te. Ka thum lang ba chu. Footballer ana hi na, India mina ka kichi. India mina kichi hi tin tin. Footballer ho hi jeh a chu hat mong mong hi ama vang chu dal lang mu jong ka mu pha hi. Asam chom kit le pasal ka hisah jeh a, pasal toh kilou jeh a chu ka mu het doh lou ham ka het lou na. Hat vang hat mong. Second nu vang, second nu jong hat nei vang a. Kei ni chu ka kimu to to jing. Ale, ni Alei mong mong ni tam chu na pat na lang chu. Tam a tam, a tam, a keh khat ho tabang ho mei thei ka het lou, ka sei thei lou. Chi police station pha masanga ho na, cha ho nga ta. Police station pha masanga nga. Na kipat nau chu lai. Forest gate. Forest gate a pat na nung lei va police station pha lou va lai, mi nga um ta na. Na ho chu langa. One way langa ho na. Langa ho ka tou thei pai jal u ven tin, chi nan va lei a, county mo tou kal na ho na. Chulai ho ka tou kal lou va, kan tou vial vial lou va. Pearson mun langa ho. Pearson mun. Langa ho ka hung so doh u ven tin. Ka hung di phai den langa ho na, langa ho ka hung su thei, ka hung su thei lou va. Peace Ground chan ka thei. Peace Ground na ka pha ti lou chu na. Kilometer chu ijat he tiu ham? 10. 10 kilometer. Chu minute jong um chom lou, lei lut lut chu jeng. Kong kikah lou na. Alei first, second, third chu prize api va na. Fourth a pat a chu numei langa chu mi 50 finisher na. Athung nga lou bia hung mo finisher ho chu mi 50 chan chu medal toh certificate pi va na. Aban le pasal langa chu mi 200 chan api u va. Aja participate jouse chu 250 sunga jao lou ho chu certificate. Ngale. Ihan. Na lhei a chuan, sape hung na lhei a na. Sape hung na lhei lut e. Sape a chu ka lhei lut na na. Sape hung na lhei lut e. Lhei dan chu na bol thei tho di a na. Khat nu chu, hitin bol leng ka pha, second, first pa chu sei da da te, na mu lou ei tai. Second nu chu, ka tin an lhei jep leng ka jo de na diam mai lou le pi diam. Ya, ka han lhei de chun na, jo ve, a first a ma nun hoilai ham khat a in kho kal chu police station pha masanga na. In kho kal in tin, cha chu ka dal, ka dal, ka lhei, ka lhei in tin le, Lanvalei kho kal a ho khat ve ka kho kal a na. Abana, ka hung lhei lhei le, aman lam cham, lam su hung kipat pat na na, in kho kal. Cha in kho kal chu, ei ta chu ka kimu to to jing ka ei va ka nung dal pha ta. Kiham bol le chun kidal pha mai thei he banga, ipi ha, I ha lhai va phat le. Speed na i lhai a le khu, i lhai dan khu na, ajat chom hi ji ve to ti le. I hai khu tan di di tabang khat na, chi phat le khun ka ha thei lum ji hi, ka kinga ji. Ama vang chu, jo chu um lou na, kinga ti ho, ka kinga ka ti vang chu nom nom a ka thei ho na. Ama chu nom nom a thei jong chu um lou. Tai chu thei lum ke ha, thei lum ke ana. Ale nang gel a hi, ama chu first nang second a kigel nei chu nam chan dan hi. Aya chu, aya chu second hiang la kho poi ta chu normal nong to na. Ama chu first kei second a chu ka gel ya. Ka ga lhun le numei khat chu anom be kit na. Third jo ka ni. Mare chu third place chu pi na pi om ya, cash um lo. Cash a hi, cash prize hi, 5000 ipi vana. Medal to hin certificate to. Trophy khat toh ipi chu. Trophy ipi. Ole, thil na piu chu hoi tho chu la. Hoi a. Medal jong hoi a na. As medal jong a sa hi nga hoi. Run for Unity. Mani, Churachandpur Police in a gun na, na. Medal jong a hoi. Khamna thei hoa kona kikangse na di na tabang na. Tele dam thei na jo khohsah na tina thei na. Awang kin ka bat dola hi. Na lei ja hi na dam mo kha na, na lim yung khial dai la ta na. Dai ho kibol si le ya na. Dai ho kibol lo a kithei thei si ya. Ta ma bana na lei na ding dang ma. Bana hi, SSC a GD exam ka pe na na. Result out nai lou. Ahivang a chu result hi a out gei a le, ahung out a pat na ho physical date hi sot ji ta lou na. Result ko ama out a le hon physical date hi themkhat, phat um ji chu. Tua hi result hi out gei a na. Result hung out out le hon physical date hi sot lou di tai chi ja hi. Chia ding a hi ka kigot ni tai. Kimagot lou chun kilhei lut lou ding chia. Amasa jong nan lhei lut na ipi te na fail na chu. GD a pen chu, SSC GD a pen chu, ka result chu withheld a um a na, merit a pen ma. Medical ho ka pass in pen vang a, merit a chu withheld a um in pen. TA a chu le, ultrasound um na, medical a chu ultrasound a la u le, ka kidney a song um e ti kha la chu, la chu. Nan lhei lut na chu, ichan a nan lhei lut le pen excellent na hi ham mai lou le, amasa sepai na kivet a chu SSC ho nan lhei jia chu. SSC a vang chu excellent ti ho um lou ahivang a na, a lung masa pen a ka pan. Oh, amasa pen na hi jing tho na. Ale, tu chunga first nu chu kisei da tan tin footballer ahin. Second nu toh chun sepai ho na lhei bom kha na um a. Ama chu chu lhei be lou na. Ama chu ka het kha. Het kha ni na. Bai. Tua hi chanau Chanbem medal hi ka vet le ka dei in tin le. Ka chadon na va chu ka be nga nu ma ti le. Te ong kipana jal a chomcha hi kan vetsah hin na. Mabana ama jong hi ki eng bol jing lai hi ta lhonin. Sepai government service khat beh ati jeh a hi sepai lhei ding ti hi. Bana lhei ding a jong, hung lhei lut a lolhin theina ding jong taona manpiu hitin. Hia dinga mi poimo a ikithopi le, ka buina ho a ka manchah le ahin, Pathen in phatthei aboh in. Tunin medal khat ahin, chule thil hitabang ahin bol ho hi mi asang ti tau te mi tamtah lah a kilheitetna a, athum channa, hung pachan meimei jong hi ka kipapi in. Chu hi in jong ichate khu tabang hung doh ding a mi gel jong le gamla hin Pathen thilpeh mong acham in. Agunchu athanop pan Pathen thilpeh amu ti chu ama jong hi ki bol ka koma um hin ka hen. Hita hi lhei abol jing ahin. Bana jong alolhin theina dinga ti chu taona ngaichat ka ponpi hen lang ka kipana hi bou ve na. Sun ding chu bei le jan ting mangpha.